Proverbs 4:10. Entonces Proverbios 4:10. I want that you read it with me. Quiero que lo lea conmigo. Si está ahí en la escritura, dígame un fuerte amén. And if you're there in the scripture, say aloud amen. Estamos hablando de la sabiduría. We are speaking about wisdom. Dice la escritura: oye, hijo mío, y recibe mis razones, y se te multiplicarán años de vida. Hear my son and receive my sayings, and the years of your life will be many. Porque el camino de la sabiduría te he encaminado, y por veredas derechas te he hecho andar. I have taught you in the way of wisdom, and I have led you into right path. Cuando anduvieres, no se estrecharán tus pasos, y si corrieres, no tropezarás. When you walk, your steps will not be hindered, and when you run, you will not stumble. Retén el consejo, no lo dejes, guárdalo, porque eso es tu vida. Take firm hold of your instruction, do not let go, keep her, for she is your life. No entres por la vereda de los impíos, ni vayas por el camino de los malos. Do not enter the path of the wicked, and do not walk in the way of evil. Déjala, no pases por ella, apártate de ella, pasa. Avoid it, do not travel onto it, turn away from it and pass on. Porque no duermen ellos si no han hecho mal, y pierden el sueño si no han hecho caer a alguno. For they do not sleep unless they have done evil, and their sleep is taken away unless they make someone fall. Porque comen pan de maldad y beben vino de robos. For they eat the bread of the wicked, and they drink the wine of the violence. Mas la senda de los justos es como la luz de la aurora. But the path of the just is like the shining sun. Subraye el versículo 18, que es el más importante de todo lo que hemos leído. But I want you to underline this verse, that this is the most important verse that we have read. Mas la senda de los justos es como la luz de la aurora, que va en aumento hasta que el día es perfecto. But the path of the just is like the shining sun that shines even brighter unto the perfect day. En otras versiones dice que va de aumento en aumento hasta que el día es perfecto. In other version it says that it goes from increase to increase until the day is perfect. Mira a la persona que tienes al lado y dile: vamos de aumento en aumento Tell the person next to you, we're going to from increase hasta to que el increase día sea perfecto. till the day is perfect. El camino de los impíos es como la oscuridad. The way of the wicked is like darkness. No saben en qué tropiezan. Do not know what makes them stumble. Toma asiento, por favor. Take a seat, please. Estamos hablando y aprendiendo más acerca de la sabiduría de Dios. We are reading and we are studying and learning more about the wisdom of God. Todo lo que Dios creó, lo creó con sabiduría. Everything that God created, He created them with wisdom. La Escritura dice que la creación Él la hizo con sabiduría. The scripture says that He made creation with wisdom. La sabiduría hace parte de los atributos de Dios. The wisdom is part of the attributes of God. El Dios que nosotros servimos no solamente es todopoderoso y es santo, Él también es sabio. The God that we know, the God that we serve, is not only just a God, great God and a mighty God, but He's also a wise God. Con sabiduría Dios hizo los cielos, Dios hizo la tierra y Dios creó todo el universo. With wisdom, He created the heavens, He created the earth, and everything else. Él usó la sabiduría para crear He used wisdom to create. y nos dio a nosotros como hombres sabiduría para vivir en la tierra. And He gave us men wisdom to live on earth. La sabiduría que nosotros tenemos es porque Dios nos creó a su imagen y semejanza. The wisdom that we have is because God created us to His image. Y por eso nacemos y comenzamos a desarrollarnos en la vida y aprendemos un tipo de sabiduría natural o terrenal. That's when we start growing, we develop a type of wisdom that is the natural wisdom. Entonces Dios nos creó con la facultad de desarrollar sabiduría. So God created us with the faculty to be able to develop in the wisdom. Pero debemos entender que no toda la sabiduría proviene de Dios. But we have to understand that not all wisdom comes from God. Hay la sabiduría que nos da el paso por la vida y los años. There's a wisdom that gives us throughout the life and the years.
El anciano, por ser anciano, tiene cierta sabiduría. The elder, because he is older, he has certain wisdom. Aun cuando nunca ha ido a una universidad o cuando nunca haya ido a una escuela, la vida le ha enseñado a golpes sabiduría. And even if he have never gone to college, never gone to the university, he had learned the wisdom throughout life. Pero Dios no quiere que aprendas a golpes. But God doesn't want you just to learn because of the world. La of the heat. senda de los justos es recta, dice el Señor. The path of the just is right, says the Lord. Y dice, el camino de los justos es como la luz de la aurora que va de aumento en aumento. But the path of the just is like the shining sun that shines even brighter unto the perfect day. Dice que podemos aún correr y no vamos a tropezar. He says that we can even run and we're not going to stumble. Es decir, en la sabiduría de Dios no aprendemos a golpes. So in the wisdom of God, we not learn by just bad experiences. En la sabiduría de Dios aprendemos por guardar y oír el consejo de Dios. In the wisdom of God, we learn to keep the advice of God. La sabiduría natural The natural wisdom es la que podemos desarrollar. is the one that we can develop. Es la que podemos desarrollar cuando estudiamos. It's the one that we develop when we study. Pero la sabiduría de Dios, But the wisdom of God, esa no se adquiere por el estudio. we do not acquire that by study. Tampoco se va a una universidad para aprender sabiduría. Nor we go to college to learn about wisdom. El principio de la sabiduría de Dios es el temor de Dios en el corazón. The beginning of the wisdom of God is the fear of God in their heart. Si usted quiere ser una persona sabia con la sabiduría de Dios, If you want to be a wise person with the wisdom of God, el comienzo de esa sabiduría es que el temor de Dios esté en tu corazón. the beginning of that wisdom is for the fear of God to be in your heart. Ese es el principio de la sabiduría. That's the beginning of wisdom. El camino de la sabiduría The path of the wisdom es oír el consejo de Dios. is to hear the advice of God. Mateo capítulo 28 dice, Matthew chapter 24 says, 2 hombres edificaron su casa. the two men built their houses. Uno era necio y el otro era sabio. One of them was foolish and the other one was wise. ¿Qué fue lo que hizo a uno ser necio y al otro sabio? What made one wise and what made the other one El foolish? Señor dijo, ¿a qué compararé el hombre sabio? The Lord says, to who am I going to compare the wise man? Aquel hombre que edificó su casa sobre la roca. To the man that built his house on the rock, El que oye la palabra the one that hears the word y la aplica and applies it, es sabio. it's wise. El necio The foolish es aquel que oye el consejo, is the one that listens to the advice, pero termina haciendo lo que él piensa en su corazón. but he ends up doing whatever that he thinks is right in his heart. La diferencia entre el necio y el sabio o el prudente, la escritura dice el hombre prudente The difference between the foolish one and the wise one, o sabio, que es lo mismo, that is the same thing, wise or a wise man, es que uno oyó la palabra is the one that heard his voice. y la puso por obra. He hears a word and put it by word. El otro oyó la misma palabra, The other one heard the same word, pero terminó haciendo lo que sentía hacer en su corazón. but he ended up doing whatever that he felt in his heart. Pero si tú temes a Dios, But if you fear God, si realmente el temor de Dios está en tu corazón, if you truly the fear of God is in your heart, por encima de lo que tú piensas, above whatever that you think, el temor de Dios te lleva a seguir el consejo de Dios. the fear of God will take you to follow the advice of God. Quien teme a Dios no va a tropezar, Whatever that feels God will not stumble, aun si corra, even if he runs. porque en el consejo de Dios Because in the advice of God, está la sabiduría de Dios there's the wisdom of y God está la victoria de and Dios. there's the victory of Si God. Dios te da una palabra, If God gives you a word, puedes estar seguro que con esa palabra you can be sure that with that word, ya hay un sello de victoria de parte there de is Dios. a seal of victory from God's part. Vamos, dale un aplauso a Jesús. Come on, let's give Jesus an applause. Diga conmigo sabiduría. Tell the person next to you, wise. En este tiempo nosotros necesitamos dependernos de nuestra propia prudencia, sino depender de la sabiduría de Dios. In this time, we don't have to learn how to depend on our own wisdom, but we have to learn how to depend in God's wisdom. Hay personas que son sabias pero en su propia prudencia. There's people that are wise in their own thinking. Proverbios 3:7 dice que el hombre sabio en su propia prudencia delante de los ojos de Dios es necio.
The Bible says that the man that thinks he is wise in his own eyes is foolish in God's eyes. Necesitamos el consejo de Dios. We need the advice of God. ¿Cuántos de los que están aquí? How many that are here? ¿Cuántos de los que están aquí How many that are here pueden decirme, pastor, could tell me, Pastor, yo me he equivocado I have made a mistake en las decisiones que he hecho? in the decisions that I have made? Todos nosotros. We have all of us. Pero ¿cuántos de los que están aquí But how many that are here me pueden decir, pastor, could say, Pastor, Dios me dio un consejo y Dios se equivocó? God gave me an advice and God was wrong? Hello. Entonces, si en el consejo de Dios So in the advice of God, está nuestra bendición, there is our blessing. y si en el consejo de Dios And in the advice of God, está nuestra victoria, there is a victory. ¿qué haces haciendo el tuyo? What are you doing your own advice? Nos conviene seguir el consejo de Dios. So it's good for us to follow God's advice. Las peores decisiones The worst decisions que tomamos en la vida that we have taken in life, son las que tomamos en base a nuestra propia prudencia, it's the ones that we made based in our own knowledge en base a nuestra propia sabiduría. and based in our own wisdom. Terminamos haciendo los mismos errores que hicieron nuestros padres 20 años atrás. We end up doing the same mistakes that our parents did 20 years Pero ago. nadie puede decir, Dios me dijo esto y me salió esto. But nobody can say, God told me this and this came out. Porque el consejo de Dios permanece para siempre. Because the advice of God stays forever. Dios no se equivoca. God doesn't make any Lo que mistakes. Dios dice, así es. What God says, so it is. Vamos, dale al Señor un aplauso. Come on, let's give the Lord an applause. Amén. Entonces, en el consejo de Dios So the advice of God, está nuestra bendición. there is our blessing. No deseches, hijo mío, mi consejo. Don't despise, my son, my advice. Aun si corrieres, no vas a tropezar. Even if you run, you will not stumble. Retén mi consejo y no lo dejes. Guárdalo porque en eso está tu vida. Keep my advice and keep it, because in that there's my victory. Eso es lo que dice el Señor. That's what the Lord is saying. En el consejo de Dios está tu victoria. In God's advice, there's your victory. ¿Por qué más necesitamos la sabiduría So de Dios? why do we need the wisdom of God? Porque en el consejo de Dios está nuestra victoria. Because in God's advice, there's a victory. Pero porque en la sabiduría de Dios también tenemos la sabiduría para edificar nuestra propia casa. But also because in the wisdom of God, we also have the wisdom to build our own house. Nadie nos enseña cómo levantar una familia hoy en día. Nobody teaches us how to raise up a family nowadays. Pero si tú vas al consejo de Dios, But if you go to God's advice, Dios te enseña cómo levantar una familia en este siglo. God teaches you how to build a family in this century. Proverbios 14 Proverbs 14 dice, la mujer sabia edifica su casa, says that the wise woman builds her house, mas la mujer necia con sus manos la destruye. but the foolish one with her own hands destroys it. No es que la mujer decide ser necia, It's not that the woman chooses to be foolish, porque nadie quiere ser necio por opción. because nobody wants to be foolish by their own option. Yo no creo que aquí haya alguno que diga, pastor, yo me lo pido, yo quiero ser necio, pastor. I don't believe there's no one here that can tell me, Pastor, I just want to be foolish. Nadie quiere ser necio por elección. Nobody wants to be foolish. Pero ¿qué es lo que hace que Dios hable del necio y del sabio? So what makes God to speak about the foolish and the wise Escúcheme aquí one? porque aquí es en donde está el centro de esto. And listen to this, because this is the center of the message. Nadie se quiere perder, ir al infierno porque quiere irse para allá. Nobody wants to just get lost and go to hell because they want to go. Pero ¿qué es lo que lo va a hacer llegar a ese lugar? But what is going to make them go to that place? Cuando desechas la sabiduría de Dios, When they despite the wisdom of God, no necesitas escoger ser necio, ya eres necio. you don't need to choose whether if you're wise, you foolish, you're already foolish. No es que tú escoges destruir tu casa. It's not that you choose to destroy your own house. Es que desechaste la sabiduría de Dios. But it's you that you despite the wisdom of God. Y si es la sabiduría